Aphrangsi Karbi Anglong arat aphan neli kachesong akardom pajirlo, kardom. Tangte nanglitum labangso a-video kelang pen nanglitum munthi tha. Lapen labangso a-video kelang pen nangtum comments along tok tha. Tovar ta nangpipo, kali ma kalang. Non laso tovar ta keme tangse non mate komat nangpi ke, lake Doctor Teron nangsi nangpipo. J I Kathar nangpilo ma? Nangpipe kali, ini kopilo ilitum aphan hang nangpipe unilo, ilitum youth atum ta kedo dunji. Lasi sar P P sar Bora sitame ilitum chethan nangji. Kemesen a-government, develop a-government, keja kemesen alongsi ilitum cherap dun nangji pusi, apipe apupu sitame cherap dunvek nangji lake. Lasi neli puji, बात मेरी तक सीमित है तो मैं सहन कर लेता, बात मेरी तक सीमित है मैं सहन कर लेता, लेकिन बात डॉक्टर तुराम तक आए, मैं सिर कटाने के भी तैयार हूँ। Nanglitum la-an un-e. Lam rong ilitum aphan nangningje ilitum sehen dena. Seta ilitum BJP sorkar aphan si lam pine nangkepulo. APHLC J I Kathar nangpulo pulote ilitum chesong dun nangji. Karbi Anglong along pen ilitum J I Kathar nangsi pare dia nangji ma. Kali ma kalang. Lasi ilitum industry kevanvek nangpo ilitum Karbi. Alangli ningjelo je Karbi Anglong along abangke tovar pen chenglok college punon, BJP atum vanlaplo. Lapen ke Karbi Anglong along an isi industries company ta alangli van nanglang pulo kaningje dam. Lapen labangso along jongsi nangkhadun pulote J I Kathar aphan pavedet nangji pusi alangli kaningje dam. Pavedet nangji mane pachilot nangji pusi alangli kaningje dam. Neli matha dam ateng pulote. Lasi nangli munthi tha Karbi Anglong along de development ta klem nangpo, ajat ta klem nangpo, sitame itum development nangpiret lek itum kam kechokji kali. Ilitum adet along, ilitum adet along keche kebe atum nangkepleng hup pen, ilitum keche kebe abiar, akingpak abiar loksi ilitum kedo nanglo pini arni an. Nangli lahai alam chinidamdedet ma, ilitum Karbi lapen tribal akhei atum dak Karbi Anglong along abangke itum ko-anlo kedo pon abangke 35%, 40% dak an avelo, la bad baki an ma keche kebe atum loksi kedolo. Nangli lahai alam chinidet ma. Ilitum ke emethang ehem arit le chikim tan sitame ilitum elongle phelang ilitum a-district bang akhei along damjui pulote halaso ilitum kachesong te ale do ilang ma. Nangli munthi pame tha, nangli hedi, nangli ningho vak dak paling ke nangli ke lam kaningje ret nangji kali. Lapen nangli pocket along tangka nangkhap chom aling ke nangli lam kaningje ret nangji kali. Lam kening ta aron do, lapen a-system do, lam kaningje ta. Lapen party along, party alam le nangli ningje damji pusitame lam kaningje ta a-system do. Nangli non J I Kathar aphan ke target abangke pachilot nangji, mate pavedet nangji pusi nangli kaningje dam pusi neli kenangjong nangkokpo nangliphan. Pini arni itum Karbi Anglong along langlap tha, along tin a-town along tame keche kebe atum nangvoiplak. Pini itum along, tang akhei along pe ereng keso do. Loksi itum arnivang. Ajo kedam itum phere meme alo emethang adim set an sitame. Lapu-an lo itum adim along. Nangli lahai alam chininedet ma. Itum APHLC do akemang kopilo nangli chini ma chinine ma. Keche kebe atum aphan electoral roll pen amen thanai plung nangji pusi nelitum APHLC atum ke kachesong lapen keklem. Nangli mate keche kebe atum plung le pusi nangli ke kamathalo ma. Keche kebe atum pen jirpo chibi-o nangji pusi nangli kamathalo ma. Keche kebe election nangpathur nang pusi nangli kamathalo ma. Nangli la-an vet lapuson pulote nangli kamatha kangdai nai nanglo pusi neli ke nangliphan nangpu nangkokpo. Lapen nangli labangso alam nangke J I Kathar aphan pavedet nangji pu alam klar nangke nangli chipivek tu lapen nangli chipipedet pulote Karbi Anglong arat do-an pen itum nangchesongji lapen ke nangli labangso alam kaningje kopi alam si kaningje dai ma labangso alam nangli lam klar pivek nangji. Nangli J I Kathar aphan ta ke target pavedet nangji pu alam kaningje abangke all Karbi Anglong arat atum sitame labangso alam along ke nangliphan nangkordunde. Athe kopilo APHLC akemang ke emethang edet elongri jok nangji pusi APHLC me kachesong. Lapen nangli development alam si ke nangli kaningje dam bodi. Development alam ke CEM Tuliram Ronghang le van sitame hala MoS, MoU atangka pensi kam keklem lang dei, la lang nang chini pame tu. MoS, MoU pulote hele ke-ot asong atum ridak kachipi ka cylinder labangso atangka pensi pini arni ta development klem-i bom lang. Lapen ke nangli pulo development ke hedi, development ke BJP atum det ke lelo. APHLC asorkar le vang ta klempo. Lapen Congress asorkar le vang ta klempo, nangli lahai alam chininedet ma. Nangliphan la tovar si nangbonai pilo, nangli tovar helat rate nangli pok prangji ma. Na tovar helat rate na edet elongri jokji ma. Tovar helat rate ta ekhai kingthur unji ma. Tovar helat rate ta bang keche kebe atum, itum adim nang, pilo, nangkedohup pin latum chedamji ma methang adim. Nangli la matha pame tu. Lasi labangso alam along abangke nangli lam klar chipivek nangji Karbi Anglong arat aphan lapen APHLC asong aphan lam klar chipivek nang. Jongsi chipipedet pulote APHLC asong abangke nangliphan nangchesong nangkok. La-anlo.